kami tu damang dainang asa jongjong mahita sa luhutna. Nunga tubuh raja ni hadameon, nunga tuturo ibana, nunga di tonga-tonga ta ibana, nunga patar asini rohani debata di tonga-tonga ni huriana, nunga patar pabahena ni debata di portibion, di lehon anakna Tuhan Yesus Kristus gabe si palua portibion, alani naing ma dohonotta. Par dengan basa do debata, jala rohi saleleng-leleng na do asini rohana, mar sundur-sundur donang hasit songanna. Idama debata jahu basa diri maddok ha holongon saleleng-leleng na hubahen makka holongiho. Dibaheni hutogu-togu ho marhite-hite asini roha. Atong dibagasan las ni roha tahatidak koma. Tung nagodam situdo asini rohani debata tulita, nunga dipasikok debata baga-baga na tulita, jala rohi saleleng-leleng na do habonaran ni Jehovah. Haleluya. Di panggagatan Bethlehem do inganan hatubuan ni si paluay. Di tadi kodo sangapna laho manopotita na di pardangolanon. Asa marsanga ibana marhite-hite ulaon na nabalgay. Atong tadda naong di tonga-tongat ta panodangi. Hujaw hami mahamu tujulo akka si pagalak lilin.
Hudul mahamu. Taparade roha rohot pikirata, masuk mahita tu ibadah, tapuji tu hatta, marhite buku ende nomor 56, ayat sada 2 dohot 4. Ta sombama ibana, ta sombama ibana, ta sombama ibana, Raja ta, o Raja nasana, Tuhan selalu di sana porsu di tanah Allah di joma nadi hamagoan ta sombama ibada ta sombama ibada ta sombama ibada Raja ta. Oh Yesus Tuhanku, sangai pujianku, pambai-Mu Diamu berdosa. Ayah bejoma, ta sombama ibada, ta sombama ibada, ta sombama ibada, Raja ta. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi parbadia, na tumapalangit dohot tanon. Amen. Nunga patar hanguluani, jalanunga huida hami, jalanunga huhati dakon hami, dohot hubari tahun hami tuhamu hanguluan na saleleng nileleng na di lambung ni amai hian, jalan ng patar di hami. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martanghiyang mahita, ale ama nami, ama ni Yesus Kristus Tuhan nami, natubo di huta Bethlehem, sa pinuji magwarmu na badiay, ala nang ditikir ho hami bangsom, dito gutogu hodo hami sian haholomon tu hatiuron, jala di padumu hodo hami, naholakyan sian ho, kabesarmu se dohot ho, gok halalas ni roha do hami ala nii, say jaloma hamoletion ni roha nami,
Nang tinopotmu marhite-hite anak mi. Amen. Halala siroha goda nahu barika honor nunga tubuh si palua ihita jolmahon asana podi dewata las dame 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 madi jolma Lomo di rohani debata dohita jolmaho Asa bongin to bicar bitang dina holobi Sumoda ihagolapon nadi rohatahi Hasanga podi debata Las dame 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 mati joma Lama di rohani debata Dohita joma Patik ni debata dihita di perpunguan bodari ari hatutubu ni Tuhan Yesus. Imasian Rom 12 ayat sada. Nahwa poi mahamu ale akkadongan. Marhite-hite asini rohani debata. Pasat hamuma daging muna bahen pelean na mangolu nabadia na hinalomohon ni debata. Ima haudalaton ni namar roha. Atong rap mangidogogo mahitasian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, sai pagkukuy mahami, mangulahon na humbar tapatik ni. Amen. Patutuk dosahi luhutino pambil saingan di soada hondo barita damai atom habu pardosai pau Hamu akan melojali jalan asurati binani akan dosami dapat Tuhan ini
tatopoti madosata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan jala amanami. Hujau hami dogwarmu na badiai. Ala na targogot hami marningot dosa nami. Say marasi ni roha mahobi dah hamion. Tuhan Yesus, anak ni debata nagabe jolma alam kami. Nama te jalana eklesia nama te. Nama naya banu gijang doho mangondihon kami. Asiro kami. Say patok kami di roha hamuliatoyon Tuhan. O tondi parbadia pangapul dinamarsak roha. Pamalum masaluhut na bernit binahin ni dosa nami. Roma ho mangingani hami. Asa marlas ni roha hami mangulahon loma ni roham. Hodo parhitian ni nasa asi ni roha. Say unang tulak hami. Say tangihon mahami. Ho ale debata ama anak dohot tondi parbadia. Amen. Tabigima baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosa. Musat pe akadolok jala humuttal akarobean. Alay angko parasi ni rohaku nasutupa musat siakko. Jala pada ni hadamekku nasutupa humordit. Nina Jehovah si asihiho. Hasangapon ma di debatana di gijang. Amen. Hata ni debata epistel di perpunguan bodari perningotan ari hatutubu ni Tuhan Yesus. Tersurat di ulau ni apostel 10 tolu ayat 20 sada saat roh di ayat 25. Dungi di pangido nasida maraja. Di lehon debatama tu nasida si Saulus. Anak ni Sikis. Marga Benjamin. Leleng ni 40 tahun. Jadi dung di paicuri di pabangkit ma di nasida si Daud bahen raja nasida nahina tindakon naib dinna didokna nunga cupang au si Daud anak ni si Isai halomowanki si pasaut nasana pinangido ni rohaku. Sian pinopar ni ima di parodebata di halak Israel Yesus. Ima si palua na pinarbaga-baga nai. Patujolo ni harorona di bari tahun si Johannes tu sandok bangso Israel pandidion mandokon paubahon roha.
Marek ujung nilakana didok si Johannesi. Dada au na niarop ni rohamuna. Dipudik kudo ibanaro. Nah hurang tamado au mananggali si patuna. Ido sahatna. Martua doakan na tumangihon hata ni debata. Jalan nau peopsa. Amin. Terbikin suruh-suruhan marende macayuni akadolok tohok rura kuat dosa ringan naik sangat mati Tuhan sangat mati Tuhan las rohamale parmahan bunga tubuh Kristus Rahma rende maha muda pasang pon rajai sangat madi Tuhan sangat madi Tuhan. Nunga tubuh si paluai raja ni hadameon. Nunga tutuga bejolma ibana humopop hita. Nunga si kop baga-baga ni debata nasian narobi. Tajakon ma ibana turohata. Asa ibana gabe arta na umarga dihita. Jala momos tatio pakirimon na torhapat boti. Ay haposan do na barbaga-baga hosa. Nuaing saat mahita tu na pagalak lilin.
Jonjong Mahita. Tahati dakon maha porseotai, songon nahina tini dakon ni dongata, disandok portibion, rapma hitamandok, au porsea di debata Jehovah, ido ama berguguna suatu dosan, natmo palangai dohotano, au porsea di Yesus Kristus, anak di debata Jehovah nasasadai, imanan itu buhon si Maria, nagabe-gabean sianton di parbadia, andorang suabubuhan, ido tuhata, natubang na bernit, di panghuman ni silatus, namate tarpahajal lebana di hau pinar silang, natuat tu banotoru di tanom,
namula mangulu di hari patuluhon, namanai tu surgo, lahundul siam ni debata Jehovah, amanai pargogo na suatu dosa ni, disimai bana pemulak sogo tu tanaon, manghumi hana mangulu do namate, aupor sea di tondi parbadia, jaladong sadahurian nabadia, hurian atau panihala Kristen akan nabadia, doho disasani dosa, doho diatai na mandok, mula mangulu sugut daging ni hak na mate, doho yang nguluan na sora sudah. Amin. Hudul maita. Sunggul-sunggul. A. Pesta Natal pertama dan perjamuan kudus Minggu 25 Desember 2022. Ibadah jam pertama masuk pukul 7 WIB berbahasa Indonesia dan perjamuan kudus. Ibadah jam kedua masuk pukul 10.30 WIB berbahasa Batak dan perjamuan kudus. Ibadah jam ketiga pukul 14 WIB berbahasa Batak dan perjamuan kudus. Ibadah jam keempat masuk pukul 17 WIB berbahasa Indonesia dan perjamuan kudus. B. Pesta Natal kedua Senin 26 Desember 2022. Ibadah masuk pukul 19 WIB berbahasa Batak. Diminta kepada semua penguat kor kategorial supaya mempersembahkan lagu puji-pujian di pesta Natal kedua tersebut. Sekarang kita dengarkan pujian Marhite Kor Gabungan.
Pujian kijang doa roh barita na imbaru do uhud na huli situtu hubohan tu sudehabu nang tubuh dosa borgidon anak nina marbajuon anak nahuli situtu naga belas ni rohabu. Ima Tuhanmu Kristus naro mangotok jeai silehon tua dihamu uhud si sesa dosamu di bawah angoluani siluani amanai ainan Tuhan Raja oni pasuangona jolmai. On mapati nandani di barada poton hui peak di panggagatano uhud nabi nalutando Boti diduk baritai tinongos tu parmahadi tunasaha jolmaon pe ditongos debata dope. On pero aku tadama luhut nai patatasma ai ser poso posohi Jesus ale ale doi Tuhan di maho Jesus ro nangol hudi aiho nang marsinea rohabi di aupan hamagoani.
iho portibion martohat hot di dangol hon. O Jesus holong aki bungut idot rohaki abali siani sude natang mangago amuse. Hallelujah, hallelujah, narotuhita debata, martuahita bainoni, salelenghi lelenai. Nasihan gijang lo auro barita na imbaruda uhud na uli situtu huboan tu sude amu. Nang tubuh dosa bonginon anak dinamar bajuon anak nahuli situtu nagabelas di rohamu. Iman Tuhanmu Kristus naromangon jeai silehon Tuhan dihamu uhun si sesa dosamu. Dame ni debatan na sumurung sian saluhut na roha. Ima mangaramoti ate-ate doho pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Di hamuna ruas ni huria na marlas ni roha di Bornginon perpunguan budari pesta Natal. Barita nauli hatani debata di perpunguata ima di enet sian buku panurirang Mika biddu 5 ayat sada saharo di ayat 4 takasma payuti hutamu asa hujahahu tuhita songonomma didok disi. Alayang goho ale Bethlehem Efrata mame metu dohonian anggo tungpola jujuron tu akka huta maribu-ribu di Juda. Hape siakodo haroruan ni nagabe panggonggomi di Israel. Jala akka haroruanna sian nahinan, sian akka ari narobi saliling-lilingna. Di baheni pasahaton nama nasida sahat rodi tiki pangitubuan ni nama nubuhon.
jala mulak pasi-pasi ni akka hanggina tu akka anak ni Israel. Alai jongjong anggo ibana, jala marmahan mangasahon gugu ni Jahuba, marhite-hite hamuliaon ni goar ni Jahuba de batana. Jadi maringam manasida, ai tibul maibana disi, rodi akka ujung ni tanoon. Jala ibana gabe hadameon, molo naing ro asur tu tanota, molo naing lutahonna bagasta akka nabuloni. Jadi patidangot tama mangalo ibana pitu parmahan dohot walu iduk ni jolma. Ido sahatna salam selamat natal madita salutna. Ahurang marsaringar do bebas salam selamat natal madita. Hamu na di lantai parkir salam selamat natal madihamu. Wah pirakir. Hamu na di gedung sekolah minggu, salam selamat natal madihamu. Oh iya begiat do. Hamu musena di gedung sekolah minggu nasaranai, selamat natal madihamu. Lap sudah mai tamat doko, salam selamat natal madihita. Iya, dakolak kamu di son, di toru peguk gunuai, di pudi pe seberujak. Aido, ai nuang matong hohar. Akka perminggui alai mau lihat mai jauh badi ngok do Yesus ate nang gua pala seheli sataur ro anggo Januari do apalagi mulai tanggal seda toy mak tu diro nek sudeun naroh akadak kelulu beon arong mono mertebaru arong mon namurum arong mon nadia nang gua pala sonnari ate alani bicara mehi tak kamang do tamu akenang tepuk tangan jo kita jo tu debata puasa tepuk tangan. Sangat luar biasa do Tuhan temat dongani hita. Saat kita tutikion, jala boy hita marlas ni roha, boy hita bersuka cita, jala api gak tahu dak ke ahu bege at the great hallelujah, hallelujah, itu kan, hallelujah. Dia orang ibut mulus nak, memang akan suyamar minggu orang ibut harus nih, hallelujah puji Tuhan, hallelujah, puji Tuhan. Ida kamarlas ni roa do ite mana kading anget denekan haleluya odo piapi ka taon sesudah dong mesti alani covid sinat tadi sedakan sudah hita marmasker mebir-bir hita ala yang gonoaeng sangat luar biasa jalai do kamang do tamu akainang nata bereng marhite turpukon tarpatu pade batado akana meti gabe haroroan nilas ni roha tarpatu pade batado akana meti gabe haroroan ni pasu-pasu tarpatu pade batado akana meti gabe haroroan ni ragam ni akana hasea di ngolu ni jolma odo pesan na perjolo di Natal di Bornino narok doko kamu ma amen amen salinari tarpatu pade bata Tuhan mampu membuat yang kecil itu menjadi berkat bagi orang lain. Jala ido kamang dota makenang unang leas rohatta mamereng akka namekmet unang pisi malolokta mamereng akka namekmeti sahalinari Allah mampu dan berkuasa menjadikan yang kecil itu menjadi alatnya lahob mangalehon akka nadinggan alailau som manang paki motu hita kamang dota muakainang molom mekmet tahilala kita kecil di dalam harta kekayaan kita kecil mekmet otik kita dibilang-bilang nih hajol maon molo hita noang di tonga-tonga ni bangsa doh negara tahun sadidokko kita kasih uto Yesus minoritas do takana singnai molo meti tadi parbinoto anaka do takana singnai pos rohamu nakamang do tamu akenang ingot tamu mai mula kamu non siaga rejon Tuhan mampu membuat yang kecil menjadi berkat bagi orang lain. Doko kamu amin go amin. Udah sangat luar biasa nah.
Jalaido na tahalas so na kamang doho tamua kainang. Jalaido na taida siyan turpuk jamita. Di panurirangon ni simika. Taringo tuharoro ni Raja Hadameoni. Ahamadi dokko ni bana alayang goho ale Bethlehem Efrata. Mamet metu doho niyan. Inakan mamet metu. Berarti boy maon nuaing tadokon ia Bethlehemon tidak masuk hitungan. Molo adong rahati hai Google Map dang masuk Google Mapon. Lu jadu raiba mabukon asura mangulu hita hati hai. Dang arong di Google Map. Selu di ba mangalului. Imalani mekna. Ima alani etekna. Alayak kamang do tamua kainang sian namet metido haruan ni Raja Hadameon huta namet met huta naso dipandang jolma huta naso dipandang penguasa huta napogo si Bethlehem jalau hingo do pedihitaan alani mekna di bae di guari jolma do itadahamu do kue Bethlehem roti Bethlehem adong go uluni May alay tongginyo sumalin. Nyalak sada butong may basat tumarsugot. Dang itadahamu kue Bethlehem. Isi borong-borong. Dia no holanaro mangalangin mangin narak kun mang dangarong be. Anong go uluni met alay molo nyalang on audo kona kaningan tonggina sumalin. Dagunak pola menginum kopi iba holat tespati maninum. Tonggo pesay tonggi pakilala. Alay nanang doho no nakamang doho tamua kainang. Sian huta na metido dipilih debata. Hatu tubuh ni Raja Hadameoni. Hatu tubuh ni si Paluai. Hatu tubuh ni naparduli tungolum. Hatu tubuh ni Tuhan na setotong maparohaho kita. Hatu tubuh ni Tuhan ta Yesus si Palua portibion. Sorang iba nakamang doho tamua kainang sian huta na met. Gabe tarbarita masahat tunuay. Iya ho pamet metudo honian. Ninna di son nakaningan. Ale Bethlehem Efrata. Tumpola jujuron tuaka huta maribu-ribu di Juda. Dan apala binotong naing manak songod dia nyon. Mulu perlilitan terbigiru satu naing. Ayarong iso perlilitan. Sarong gorate. Parmonangan. Parhuta julu. Sakitaan. Mesanido pe ido menaido nakaninga pame metudo honya ninna alayak kamang do tamua kaenang sangat luar biasa do Tuhani jala seorang ibana sian hutana mekmet lahu patuduhon keberpihakan Allah kepada orang-orang kecil doko kamu amin idolas ni rohata mose mek doau mek doho mek dohita napugus dohita nagali dohita jalanak pola toropita anggo si hutut Yesus itong-atongan ni bangso do negaraon alay ingok makamang do tamu kenang Tuhan berpihak kepada orang-orang kecil jala seorang ibana sian hutana mekmet lahu pabuahodoi bahwa kehadirannya ke dunia ini adalah di dalam kesederhanaan doko kamu jo amin go amin dang tubuh ibana di istana tidak dang tubuh ibana di rumah sakit na bonafit tidak. Alay di barani pinahan. Di dalam kesederhanaan. Jalasanido tabere ngakamang do tamu kenang. Di dalam kesederhanaan itulah Tuhan mau membimbing kita. Di dalam kesederhanaan itulah Tuhan mau menuntun kita. Di dalam kesederhanaan itulah Tuhan mau menyatakan holonggoro hakutuho ruas ni HKBP Bogor. Amin. Di unang biarong biate, unang biarong madok kodak kolong rohani Tuhan itu Hamu nali lantai, doko kamu jo amin gogo amin. Edang doho tamu, nyodo na toron. Hamu nali lantai dasar, doko kamu jo amin amin. Nak pedang di tonga-tongok kamu nuaing, tong doho longgorohan di debatama merek kamu, amin. Hamu na di gedung sekolah minggu, doko kamu amin amin. Ido, Tuhan menjaga kita. Di dalam kesederhanaannya kamang do tamu kentang marmetong-metong, dang marmetong-metong. Jalaido ita. Puasa dang marmetong-metong. Ala memang ro tuhate kamang do tamu kenang. Lahu paluahon akana susah do. Susah ngolum jo Yesus paluahon norho di sadatiki. Amin.
Begitu ame munai, amen. Ido. Bereng mengulumi sonari. Bereng jogolum na tahu nih. Marnatal lo amu na tahu nih tahe. Marnatal lo kan. Bereng mason nari. Mundur manang maju. Balu samujo, mundur manang maju. Maju do. Unak taruh ke mundur, maju terus kehidupan kita. Tahun narope, pasti maju do. Perngolot, amen. Nah do, pabuang tu kita. Seorang ibana sian hutana mehmet laho maswarahon bahwa yang kecil itu sangat berharga di mata Tuhan. Argado hoamang, do toinang, do juga anak kami semua kita berharga di mata Tuhan. Sai dihaholongi ibana do kita. Ganu pita kamang do tamu kenang. Lak bo hape pogosmu ingok ma holong do rohani Tuhan itu ho. Lak bo hape tahong nuaing persut ningolum. Ingok ma, saya diingot Tuhani doho. Ale persoalan nanuai. Ta ingot do Tuhani. Ta jodo ibana ganu pari. Ta jodo ibana dingolutta dot akan asingna iru nagabi persoalan. Ala yang go Tuhani terus do mana tak manunggo ibana siap banua gijang. Seorang ibana sian hutana mehmet lahu pengot toki tadi kamang do tamu kenang bahwa damai itu dimulai dari hal-hal kecil menjadi besar. Alani huajak mahamu na di gerejaon, na di lantai dasar, na di gedung sekolah minggu, jalang mana di samping mima dokon selama Natal mardame dua tuho, sada dua tolu. Itu. Karena selelengo selamat Natal Tuhan memberkati. Ido tadokokan nuaeng unang tegat ti majuate. Selamat Natal mardame doa udo hotto. Amen. Betak dangarong mardame nuaeng amat tado inatta ate. Betak kebetulan nuaeng rap huddul doho na hinasugohon ni rohana. Hira api naso terjua matau iso mahuddul ina rupani. Sip-sip mardame hita kamang dah do tamu kenang. Nei samping mipe riko do mardame. Lau pabuau na kamang do tamu kenang ro raja ni hadameoni. Ibana si palua kita, ibana si lehong ngolu tu kita. Aliro do tahinak kanik kamu. Masih jalangan do nak kaning mardami mahita. Upikir kolar ruas dah bah. Itu dah. Ro ibana buat damai itu kita. Masa kita enggak mau berdamai? Kan itu persoalan nah. Ibana do raja, ibana do nautibbo, ibana do balga, ibana penguasa. Masa kita akan hinaholongan ni rohana dan ngolo mardami. Alani dua kamang do tamu kenang molo marnatal kita tadoko selama Natal. Nanang dohonot tatu sia kamang do tamu kenang naboru tulang anggi abang dong aku mardame au do hotto doko kamu jo ame gogogo. Amen. Ido. Amat tado inatta mardame dijabu. Beta adong gunaing nakaningan dang mardame. Apalagi ringgas rohani amattai roh tu gerijon roh inattai tumben inna kan Allah soni asa tahu datang delek-elek Allah ko malau marminggu inna hapi minggu sonari amattai sema kudus patu pi nek tu gereja kulo rai bolang inattai tumbe to dia hanaru tu son inna kan biasa nek tinogi hono namalasan non ale mumba di Natalon inna kan jamu kainang mularong songon yakamat nak pularong ko kamuda itor martangyang mahamu mau lihat ma Tuhan bertobat biamata itor namate mardame siapa tahu dang mardame noang iya nakodoh natorasna bisa saja seperti itu manaksoi dang mardame tetangga hita sama hita dang mardame hita akan sahurion nanggo apala di Natalo kita kamang do tamo kenang molo roh hita tuga rejon berarti kita mau tunduk kepada dia amen. Ido kita, medok selamat Natal, mardame makita, mardame rohaku doh pikiraku, ibana do raja, ibana do sibuan hadameoni, jelak talului pe hadameoni, dang jupak kita, ahola di Yesus di jupak kita, alani do murado hape, namardame, dimulai dari hal-hal kecil, hal namek mek donai. Mulu sudah kita mardame na sehuriaun amang si buat dame mahita mardame maho di kantor mudo tak kadong amu sa kantor amen akan di kantor mardame maho do langganamu hamu perkooperasi amen ido gudang ko ka perkooperasi suaran ini mardame maho perbengkel do tak langganamu amen
Mardame maho parengge-rengge doho panuor rengge-rengge mi. Amen. Mardame maho akka guru doho takka murid mi. Amen. Mardame hita. Mardame ho ale perawat bidan dokter doho takka pasien mi. Bidu dah. Amen. Bidu dah. Labok melum beturimu perjolate. Ayo dah bagi dokter dah. Setiap merubah tiba periksa. Enggak apa-apa itu Pak. Indar perjolo. Semangat juga barangi. Semangat. Udah nggak ngarong madok ke bidan. Loh, kenapa ini? Waduh gawat, gak bisa lagi ditolongin akan aku ini mapar lewat. Unang mati mardame. Sudah hita mardame. Manang idi apa yang mau kamang dah, do tamu kenang ulau-ulau. Hamu akka supir angkot, mardame hora takka penumpang mi. Amen. Ido, angko na alautik hora supir angkot di hita amen inna do. Hamu pe par gojek, par gua do pe. Sudah mardame hita ape ulota. Mari kita membawa damai itu. Ala wah, ala memang nungat aja. Kau si raja damai hidup hitaroro tanamar Natalo. Dah hola pateng-teng patok tok kita daw. Molorodo pe hamu di Natalon. Badingot tamu do pe Tuhan Yesus. Ba moliate maba. Ala ingot tamu matorus unak kola sali 1 tahun. Unak kola sali 1 tahun dah. Horwa di sude geri jaru songon. Dak kola di HKBP membludak malam Natal songonon. Alay apala di HKBP apala gudang do. Natabuat do horo amangit dehon sonang ni borngin nai. Ay marsugo pa gila roh marmingkit so tanga rong edde. So tungi dok kamu apa ditanami tabay jedi basa haliop pin na marsugo tang ulaw. Ay dak tabu bed dehon ni kan marsugot. So nari do atto. Asayarong ko pe ruas muki magintip-intip da sabe sa mangit dehoni hola kwed dehoni ngabe. Ay rana masuk tibanu gi jangi mapakilala na kan. Ay natabuat do tongani sonang ni borngin na. Tadi juseli noni da nangit da sonang ni sada 2 tulu. Sonang ni borngin Ay tabune ate. Gogoya. Yesus Tuhan tai sabas na yate nong nama lulu na julo mabay na Diyo pitor songon na hona sonang ni borngin na hape di barani pinahan do tabayak kumadalo nang di barani pinahan molo dihita barani pinahan molo borngin na sek aur pinahani si makuli-kuling kan arong mo nangyak-ngyak ako na ngaon kan biru dah alayo daong ternyata kamang dotamu akan di dalam kesederhanaan itu Tuhan menanamkan ketenangan dan kenyamanan kepada kita. Amin. Amin. Jauh nak pola kaur pikiranmu molo hurak kepengmu. Unak pola kaur pikiranmu molo hidup perkari juammu. Unak pola kaur pikiranmu molo songon narok pojok ni roham. Ingok manyon nai sonang ni bornginai. Olah ni majoke. Mersugut dak tebu bid hono. Badang kepersonaria ke. Tabas-abas mojona berminggu dah. Ngate. Mersugut dang medih hono tabio. Ima sonang gorohatta jalai do kamang do tamu kenang molo mardame kita alai bana mangaleo dame semua kita senang semua kita tenang jalan ngadok siha biarata jalan musa di dok kemerhite turpukona kamang do tamu kenang ibana do raja si parmaha kita
Molo idokon ibana do raja si parmaha kita ibana marmahani ngolutta, ibana majagai ngolutta, ibana manarihon ngolutta, ibana mangaramoti ngolutta, ibana majagai ngolutta, jala ibana manogu-nogu ngolutta. Ido tugas ni sahalak parmahan. Dia tidak pernah tinggal tenang. Hola nalanina mangaraduti. Na pinarmahanna songoni matuhatai ido menedok ke parpesal meni mana tak manonggor ro jahu basiab banua gijang lahu mamere kita akan aniasianna jadi di boto de batado HP salinari aha holsom di boto de batado pasa matu ibana amen aha pergumulammu hamu akka anak ratto akka yanak kon nami na poso bulung molutuk pedang mulak ko alani sesuatu alani karejo da martangiak ko hamu akka nasubuhi mulak tuhuta nak pula lungur roham pajupang guhita sude di bagasan las ni roha molo adong pergumulammu molo adong si pikiranmu molo adong sahikmu molo adong akka namaul di perjalanan ningolum Roma hotu Tuhan Yesus alanido kita marsogot patu-patu do ulaun nabadia so tung adong na mejuada so tung adong nama biar majalo ulau nabadia Roma kita marsugut di perayaan Natal ta laos perjamuan kudus amen dang pukul 7 pukul 10.30 dang pukul 10.30 pukul 2 siang dang pukul 2 siang pukul 5 botari roh kita sudi merua majaku si parmahani majaku Jesusi tajalo roti dohot anggur perjamuani jala persuruan ni Tuhan Yesus dei ditiki dilehoni bana kasisianna na 10 duai adorang so itaku ibana marsugo ne hamedok ibana patu pahamu maun songon parningotamu na diauninna jadi kita mengingat Tuhan Yesus ro ibana tu pertibion tahalasoni tamulatehoni kita merayakan kelahirannya jala itu sangat luar biasa na mulu dingot tamudo pejami takku natau ni di Natalon dakyatai dehon panjang umurnya pahat badannya kuat imannya di dalam Allah dangarok teh dehoni itu ada dehon teh ibana do sileon umur tu kita amen juna ngarong menukuk kamu pacago-cago Pak Pendeta pasal ngarong ngede ulang tahun ni Tuhan Yesus sih inakan ibe kamu rupani raya kamu di jabumu ibe kamu lilin panjang umurnya, sehat badannya. Muna pula suku kamu sehat do Tuhan Yesus. Tidak ya Tuhan Yesus marsahit. Amin. Bagi do gugu tu kamu ini. Amin. Suatu ngarok kamu menukun Tuhan Yesus. Gimana kabarmu sehatnya? Inamu. Beba ada silon hahi pason. Apa kabarmu Yesus? Sehatnya Yesus. Nakam atau Yesus singkat-singkat kosong di loh hitam marohol mankan ikak goar. Kapan datang Sus? Sinamu saya makan. Itu dia dorong. Selamat pagi Sus. Yesus selamat pagi Sus. Sehatnya? Kirim salam ya sama Allah Bapa inamu saya. Ibana dosi palu ayate. Ay anak ide patado ibana da suruh rotu portibio. Ibana dosi lehong ngolu. Buhi tahape mangulu alani Tuhan Yesus do. Amen. Buhita songonon, buhita marlasni roha, buhita marulupulo, ibana do si parmah jakkumai, jala ibana do kamang do tamu kenang natok tong patuguhur rohata, alanita jakkumai ibana di bagasan rohata, di bagasan parkarejoammu, di bagasan parsaurammu, nang pemanang idia ho karejo, kamang do tamu kenang torus pataridahon naung songgop damai itu bagasan roham, asa gabi pasu-pasu ho menjadi orang yang bisa dipercaya dimanapun kalian bekerja. Amin. Hidup kita. Ay parengge-rengge pihak kamang do tamu kenang budu gabi jol mahaposan. Gabi gudak panuhur Tuhamu. Yakin maham. Yakin. Adong go saya ada ruas ni huria, alinang ruas ni huria Bogorone itu kiri Jakarta yang melayani. Parbengkel lo amat lo, parbengkel. Alai per minggu na utuson. Na berjuang. Imo to hamudo, adong go bengkel juluan, jonok ni bengkel nai. Langi do, adong makempes bam motor manak pige, dilewati per
nakempes bam motoron. Kolan tua matau. Pasti kiri sinau. Iba mahoniku. Abi arong ko bengkel sa bahasa dak tusi. Lawa kini ku. Coba tu ditain kan. Tak narong ko ham niku kan ada nga apa. Jesus do kupangasahon. Memang sebelum hubuk ka bengkel hon. Saya jolo martangiang kau inakan. Dewu na inarak. Jepos maruang kabang dah do tamu kenang. Saya disuruh debatado pasu-pasui rotu hamu asal matok-tok kita makaposi ibana. Amin. Jala ilu na pinangido na molo marpungu hitan wang dison. Di parningotan ari hatu tubuh ni hatta Tuhan Yesusi ibana. Na mangalehon, na manugunugu, ngulutta, na majagai hita, na mangaramot hita. Tu dia peho mangalakak kamang dot tamu kenang ingok ma ada Tuhan yang menjagai memelihara. Jong-jong doi bana di jolom, laho pasisiho nak persoalan. Jong-jong doi bana di pudim, laho menangkis. Sotung robe biya panoroi, manoroho siap pudi. Ima tuhatta si burjurohai jala di sido kita kamang do tamu kenang marlas di roha marulupulup maka mulatehon dengan bahasa do asini rohanai alani jakkom maibana jala pajakonomi pataridahum may marsugot dinarohi tatuson marminggu marpesta natal na parjolo disima kita sekaligus lau marulaon nabadia unang arong nababiar salaidak kamang dah do tamu kenang mari kita laho majakon ibana jala di natalon salinai hulakon molo mulakko molo adok sogo ni roham tudongammu abbolokko ni mardame maho doho dirim mardame maho doho dongammu alanunga rode bata mardame doho tita imalas ni rohatta ima olupulupta jala ido nata mulatehon di bornginon di pesta natalta jala ido nanglas di rohatta marsanga matuhan di perjalanan ningulutta si ganupari. Amin. Mulai hati matuhan hodo raja ni hadameon, hodo silihon ngolu, hodo si parmahak kami pinuji magwarmu. Diborngin perpunguan nami Tuhan di perningotan ari hatu tubumi ale Yesus. Marlas di roha kami halak Kristen di sadok pertibion dada hola di hurion. Memuji pasangap gwarmu dabadiai. Mames tahun hadameon nani lehomi. Asaolo kami mardame tudongan nami. Lumubi tu diri nami sadiri hodo ali Tuhan naparohon hadameoni gabe dengan perngulon nami pasu-pasu mahami lumubi akaruasmu Tuhan naro di bornginon sai pasu-pasu apehot tangamu madongani mangaramoti nasida aria dohop borngin marsugo udutan nami dope Tuhan pesta natal na perjolo laos disima Tuhan ulahonon nami ulahon nabadia hobbar tu parsurum miali Yesus alani tadda ni pajakonon nami tuho huyutok kami me Tuhan di bagasan las ni roha atong rapoko mahami pamalu makaruas mo namar sahit molo tungadong Tuhan akan namar sitaonon akan namarsa akan nagali akan namahiu dohot akan napajot no ang rohana do pikiran na buat mayali Jesus jalagatiho may dohot las ni roha pinuji magwar mola nyoro di saliling-ilileng na di bagasan Kristus Yesus Raja Hadameoni. Amin. Tajak komahatan di debata laos tapapung uma peliata di hudulat tabi. Sita nasailah
sorang do dibor inon Kristus Tuhan hari idona bina buani bita nati yuri arangan pardisuno mamari kahoni sama bine matatai demi ditano. Siang menua ijamro Kristus Tuhan tai portidion raundo binai di dosai Immanuel.
Jongjong mahamu saluhutna. Oh, marti daho alai rosian goyo panonda natoko napina sika nasalang soro timor inon. Tatangyak koma piliata. Ale de batama namina di banua gijang hodo haroron di saluhut sileo lehon nadinggan doho nasa uliba sana mau diutus. Upasahat hami masian nani lehon mi tuhami pilihan nami tuho. Sai jalo mai gabe uap nahucus di jolom. Pasu-pasu mai jalaramoti asa hupar hasiak kami pilihanon. Pati bulhok kara jommo di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite toddim. Asalam hutadahami gudang ni sileo lehon mi tuhami. Asalam gir-gir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Namin di Banua Gijang, saya Peter Badia Magwarmu, saya Roma Harajaumu, saya Sauk Malomoni Roham di Banua Tongaon, songon na di Banua Gijang. Leho matuhami sadarion hango luas siap hari, saya sama dosa nami songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami, una kami tugihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Dona puna harajaon, dona gogon, rodi hasangapon, di pasu-pasu jala diramoti Tuhan Debata Maho. Di sodakon Tuhan Debata Ma bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan Debata Ma bohina tuho jala di pasaorhon ma damena tu todim. Amen. Amen. Akan di lantai dasar doh di gedung sekolah minggu. Selamat Natal Madihang Musalut Nada. Kami majalang ma ijulu.
Terbigi suruh-suruhan Marinde matayuli Akadolok dohodura Gogdo saringan nai Sangat di Tuhan sangat di Tuhan Longsrohan male parmahan lunga tubuh Kristusi Rama rende mahamuna pasanga pon rajai Sangat di Tuhan sangat di Tuhan Berhemah Marnida Tuhu Tabentlemi Somba Kristus